Historical uggwá gathering óibo, zodi añára gathering goríbolla permission fai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí foila cúrur mazé añárar Gen Z ar youth movement or mazé zará asé, fottí ekzonor cúkuriya adai goittó sair. Kiyólla hoilé onorar voice, onorar movement ibá bicí impactful, onorar voice bicí powerful. Toi onorar voice hazok gorér, onorar voice ere bout kissú changes gorér. Toi onorar ekkán practical changes sai faribá. Aziya zibá niki gorur dhai ókkolor gathering óiye hoódde zibá, e camp ekkánor modé. E gathering ibá deikkó no onora. Ere uggwá hazor uggwá youth koum elómdar uggwá manúic dahá no za. Hodún manúic ere dóri dóri pressure di di bola zuri hámaka za foribó buli hoi hoi ere kissú corrupted mazi head mazi ókkol loi giyé de manúic zurere bola zuri giyé de. Kissú manúic ocántir sáte giyé, hoóñtte de hoijjum sintat fori giyé goi zaiyóre. Toi manúic ín ere zaga zaga óde hoiyé, tará keéngorí loi giyé de jinis yían diya. Ar onora hoi faro zaga ínor mazé gom manúic no zar, mumkin karó no zaibo. Maincé zottót buzí farer, hóraf maincór fisali manúic duñroiya no, bola zuri pressure or sáte age duñitto, kissú corrupted mazi head mazi ókkolor zoriya. E mazi head mazi íno pressure or mazé asé. Mazi head mazi íno óde mumkin incállah buzí aibó. Youth ókkol deikká ikká fura community. Youth ókkolor voice or mazé power asé, youth ókkolottu power asé de tolla changes yían goríbolla. Ar gathering ziyán óiye hoór, uggwá gathering, gathering goitté goitté meeting óiya noiya asu hasu hotá hoibolla, maincóre bond dibolla, maincóre óde abar power dahái dahái zulum gorí fare fán, ín to tará gorát táke. Toi mumkin ín gorá no foribó, ín manúic no zaibo ere. Toi añára zodi uggwá endilla gathering goittó sai, añára zodi permission fai, añára permission hámaka kúziyum, añárar yó endilla hotá hoibolla mouka yían diya foribó. Añára youth ókkole ki hoitó sar, community ye ki sar, community lla youth ókkole ki goittó sar, jinis yían hoibolla añárare óde zará zimmadar ókkol asé, zará responsible authority asé, ítara añárare permission dibo, añára permission yían hámaka saiyum. Toi añára zodi gathering gorí, onora dekíba, hodún óde manúic, hodún youth ere engage óde, hodún youth participate óde, ar ín hondilla hondilla youth ókkol, hondilla hondilla elómdar ókkol, camp or mazé endilla uggwá gathering yar age deikká no tákibo. Historical uggwá gathering óibo, zodi añára gathering goríbolla permission fai. Incállah añára permission kúziyum, onora mehénnotot táko, onorar way ziyán asé, sóiyi rasta, justice seek gorar mazé, justice tuwar mazé, rights, freedom tuwar mazé onora cesta gorát tákiba. E óite Arkan zai foijjonto. Arkanor mazé añárattún e rights yíanolla, añárar freedom olla, añárattún ek kumarottún mili community ibáre ekkán sóiyi zindigi, ekkán sóiyi future or mazé loi zai diya foribó. Yían añárar moksud. Yían añárar mission, añárar main mission Arkan. Kintu ehón añárattún ere zin zulum gorér, oinnai gorér, leader kualai kualai, noiya beloimma ókkole, ín añárattú bondo gora foribó.